Nyob zoo rua peb cov nam tais viv ncaus los cov nam cov txwv na, hnub nua kuv ua tau ib tauv paaj ntshua nplaim lawm, es kuv yuav muab coj lug tso rua huv YouTube peb suav dlawg saib. Tauv paaj ntshua nplaim lab ntawm nuav na, nwg yooj yooj yim ua xwb es hnub nua kuv ua laib lawm kuv yuav muab coj lug rua peb kawm ua ke. Yog leej twg xoom cai nyiam tsaug tej paaj hab los kuj lug tiv tas, paab tiv tas ntawm wb tug YouTube lossis paab tiv tas kuv tug YouTube Dlawb Muas nuav. Kuv yuav qha peb ua paaj nyob rua huv, kuv yuav maj maam qha quas zug, ib tau ib tau zuj quas zug rua peb kawm na. Yog leej twg tsis nyiam tej paaj xyoob paaj ntoo tsis kawm los tsis ua caag. Yog leej twg ho nyiam tsaug pum es nyiam tsaug no los thov mej paab lug tiv tas kuv tug YouTube, kuv yuav qha nyob rua huv maj maam qha ib tau zuj zug rua peb ua nyob rua huv na. Tau paaj ntshua nplaim lab ntawm nuav saib mas zoo le ua nyuaj tab sis nwg kuj yooj yim ua, yog thaum koj nqeg teg ua lawm nwg kuj yooj yim ua hab. Es kuv yuav muab qha rua huv YouTube, thov mej paab caum kuv tug YouTube mej txhaj pum tas kuv tso pes tsawg yaam paaj nyob rua huv na. Ib tug ntxwv hab nwg yog tug paaj ntawm nuav na, tug paaj ntawm nuav yog uas cov paaj dlaaj kws peb tej Moob lossis tej tuab neeg nyiam nyiam tseb rua ntawm tog vaaj tog tsev es tsheej plaag tsheej plaag tsheej pheev rua ntawm tej tog vaaj tog tsev ntawd na, cov paaj nuav yog cov ntawd na. Kuv kuj cov nuav tes nwg yog ntawv xwb na, ho cov nuav tes yog los hauv dlej xwb. Kuv yuav qha peb ua ob peb yaam paaj nyob rua huv nuav. Yog mej leej twg nyiam no los thov mej paab lug caum saib kuv tug YouTube Dlawb Muas, es kuv yuav maj maam qha ib tau zuj zug, tau zuj zug nyob rua huv rua peb suav dlawg saib peb suav dlawg kawm na. Thov kom mej paab caum hab paab tiv tas lossis paab txhawb kuv hab, es kuv muaj lug ua peb suav dlawg lossis mej suav dlawg tsaug ntau na.